Assalamualaikum sahabat Firni, bertemu lagi bersama kami di channel Firni Friend. Kali ini kami akan membuat terang bulan teflon matcha. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa like and subscribe-nya supaya nggak ketinggalan sama resep-resep berikutnya ya. Langsung aja kita lanjut ke bahan-bahan yang dibutuhkan. Gula pasir 50 gram, baking soda 1 sendok makan, tepung terigu 250 gram, tepung tapioka 50 gram, 1 butir telur, 1 saset vanili, 1 saset coklat matcha, 1 gelas susu, 2 sendok makan mentega yang diencerkan, dan air secukupnya. Cara membuatnya adalah pecahkan 1 butir telur, campurkan vanili, baking soda, dan gula pada telur, lalu aduk hingga larut. Setelah itu masukkan tepung terigu dan tepung tapioka, tambahkan susu dan aduk hingga merata. Tambahkan air sedikit demi sedikit hingga adonan seperti ini ya. Tambahkan 1 saset coklatos matcha, aduk kembali hingga merata. Dan yang terakhir, tambahkan mentega cair pada adonan, aduk kembali hingga merata. Tunggu 15 menit dan panaskan teflon dengan api kecil. Dadar adonan, tunggu hingga bergelembung. Setelah itu tambahkan gula di atasnya. Beri topping sesuai selera dan siap dihidangkan. Thanks for watching sahabat Firni. Nantikan resep berikutnya dari kami ya. Assalamualaikum.